Tribunál aplika TIR ba estudante universitáriu na'in-tolu ne'ebé alegadamente harahun kareta rua no hakanek membru polísia iha Ministériu Interiór. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, sesta lorokraik ne'e realiza prosesu primeiru interrogatóriu ba krime obstrusaun autoridade públika ne'ebé envolve husi estudante universitáriu no mós kandidatu kadetes PNTL tinan 2025, ho inisiál CMR, MMS no ESA. Iha primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál rona uluk deklarasaun husi arguidu na'in-tolu. Hafoin rona, tribunál kontinua kedas ba alegasaun, iha ne'ebé Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika aprezentasaun periódika ba arguidu na'in-tolu. Aleinde ne'e, parte defeza husu tribunál atu aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia ba arguidu sira, maibé wainhira tribunál haree provas sufisiente, bele aplika aprezentasaun periódika ba arguidu sira, tanba arguidu na'in-tolu estudante. Hafoin rona parte hotu, tribunál liuhusi juíza Zumiati Freitas hatún despaxu hodi aplika termu identidade rezidénsia ba arguidu na'in-tolu, tanba kazu ne'e envolve husi estudante barak, nune'e la identifika loloos arguidu prinsipál. PNTL detein arguidu na'in-tolu iha loron 18 fulan Marsu tinan 2026, tanba iha manifestasaun ne'ebé hala'o iha Ministériu Interiór ne'e, alegadamente arguidu na'in-tolu harahun kareta privadu ida, kareta polísia ida hetan tuda, no mós membru polísia ida kanek tanba hetan tuda husi arguidu sira. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.